Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'dal amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa karim azanul nabil karim idinil ladzi min jamalika wa innal ladzi min jalalika wa innahu min kitabika wa tahirin wal mujahidina amma ba'du ibadallah. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala limpahan rahmah hidayah, serta dengan izin jugalah kita dapat menjalankan amanahnya, beramal dan beribadah zahir batin dunia dan akhirat. Bersalam kita tidak akan pernah kita lupakan. Marilah sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Allah, Nabiul Akhiruz Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasnya kalimahnya kita kalamkan dengan membacakan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad, insyaallah. Alhamdulillah, batamu kita balik dengan ambo guru mursyid Syekh Nur Muhammad Buya Irwan Maulana Al-Khalidi Kabupaten Pasaman Sumatera Barat dalam makom majelis zikir Ma'rifatullah Jakarta dalam Yayasan Lindungan Yayasan Islam Hidayatul Mubarakah Indonesia. Insyaallah bersyukur kita balik kepada Allah dan tidak akan terlupakan bagi kita rasa ibadah, rasa ba'amaliyah yang menjadi tujuan hakikat utama di dalam menjalankan ibadah. Dalam masa dan waktu nan ditentukan nan nikmat gadang bagi kita kini ko. Dalam pertemuan kita insyaallah kita akan membahas mengenai kudarai daripada diri batuhan. Anan dikatakan kudarai batuhan itu adalah diri. Anan dikatakan diri adalah naf. Apa pula nan dikatakan naf? Nah itu aku fa itu batin, yaitu diri batin. Kalau kita berbicara mengenai diri batin, ialah hadu diri batin tu diawa atau alut. Janjan beko ndak diri batin tu diri ruh. Nyoba beda. Dikatakan diri batin di dalam diri awak ko setelah berdiri nyon sifat naf Tuhan de awak. Anan naf diri batin nyo itu ko ada dua. Ada nambarasa dari sir asrar, yaitu rahasia, dan ada juga nambarasa dari ghaibul ghuyub, nanyato dicaliak. Aikun nan dikatakan diri rahasia nanyato tadi. Kalau yo penghulu batin ada ampe dalam diri awak. Napas ta napas ampas nupus. Dek rukun jo sarai tajadi zat dengan nurko adalah maujud manusia. Ba'a proses daripada bata jalinyo
sifat batin nan nampe dalam diri kita. Proses diri nan nampe batin nan nampe dalam diri maujui banumpo sifat hayai barupo diri batin iku nan dikatakan Allah ma'ul hayat, penguasa langit dan bumi adalah khalifahnya Allah, itulah manusia. Tapi kalau alun batajali batin nan nampe maujui barupo batin sifat dalam diri sehingga berdiri diri sifat batin penghulu diri dari segala diri, alun kita akan mendapatkan darajat ma'ul hayat. Ma'ul hayat itu adalah sumber dari segala nan terjadi, sumber dari segala nan ado, asa muasa dari seluruh nan ado. Artinya kalau alun kita menerima atau memperjalankan ampe batin menuju kudarat Tuhan, yaitu baujui Muhammad pada diwadi mani manikam, bahaya Tuhan pada nur, nurullah, nur Muhammad, nur hak Allah. Kalau ikon tak terjadi di diri awak, maka alun kita dikatakan ma'ul hayat atau sumber atau penguasa di muka bumi itu. Penguasa dalam arti kata menjadi kudarat sifat Allah. Batantang balik kepada ujui asanyo kaji ampe batin Tuhan batajali basifat pada ampe anazir diri awak. Lupui ke dalam satu hikayat diri batin nafsiyah nyomonyo diri, tagaklah beko sifat 20 salbiyah pada zatnya diri, nafsiyah pada nyaonyo diri, maknawiyah pada batingkah sifatnya diri. Kalau dalam kudarat kau tidak terjadi nafnya Tuhan, Rasulullah tu panahnya mengeceng kepada Allah, ya Allah, kumpuakanlah batin-batin yang berupa diri itu, ya Allah, jadikanlah satu wujud penghulu diri, diri rahasia namanya, agar mudah mata batin umatku mencari Engkau. Maka dikumpulkanlah de Allah menjadi wujud sebuah diri, diri batin asalnya diri nafsiyah dalam sifat ibadah. Awal kita bercerita daripada diri nafas tanapas ampas nupus tu dalam makom sirul fil asrar, itu masih sifat wujud alun ba asma alun ba namo. Setelah itu kita mengaji pula bakudarai pada pizat jatilah batang tubuh Tuhan lahu, makanya masuk hakikat diri Tuhan meliputi sekalian alam. Tapi pada waktu yang ketiga kita menuju pasifai. Basifai asa usua tadi nan dua balik asa usua ampe batin ampe zat jo ampe nur maujudnya Muhammad jo Adam. Tagak limbago Adam jo Muhammad de ujud Tuhan nambah katu dalam diri. Dua balik rukun jo sarai, enam zahir jatuh pada Adam, basifai alam pada Adam, basifai alam enam pada Muhammad, dua balik bulan dalam setahun. Maka jalihlah duduk tagak, kalaulah batajali diri batin ke batin Allah, basifai nyo diri awak, maka lah berbeda kita jo makhluk, anan berbeda jo makhluk. Dikatakan makhluk itu nan banapas, dikatakan diri itu nan napas. Diri tidak pernah banapas, karena napas itu adalah nama batin Allah yang disebut nafas. Naf itu adalah diri, as itu sesungguhnya. Kalau nan bernapas dulu nan zin zaikatul maut, nan diberi nyawa itu pasti akan mati. Nan diagih nyawa, nan nyawa dak do ayat yang kemambok mati. Kecuali sukun al maut. Di tulisan al maut tu dia teh waw ada sukun bule, itu sukun
sukun tu mati wau tu dia. Kalau inyonan pai dari awak itulah mati namu. Itu nan dikatakan nan napas tu adalah diri, tan napas ko ibadah. Dan anpas ko adalah maujud daripada diri, dan nupus adalah batin diri. Nan nampai ko lah nan masuk ke dalam runggo diri awak, sehingga berubahlah kita menjadi naf, berupa sebuah diri yang berkudarai dalam hayat menuju batin bernama rohani. Berbeda dengan makhluk bernama ruh dan bernapas. Kalau nambah napas ko tadi, inyo akan berkudarai kepada kehidupan. Kehidupan ko ada usia jo umur, dan ada nasib, dan ada masuk habisnya. Kalau dipatamukan kudarai jasad jo kudarai ruah ko namanya nasma. Nasma ko saumpama banamo saja. Namanya iko manusia, iko hewan, iko jin, iko buruang, dan itu asma, nasma. Tapi manusia bukan nasma, tapi manusia adalah wujud. Itu dikatakan naf, bukan nasma tapi naf. Badai pada diri sipai awak 20 tahun pun sipai Tuhan salabiyah, nafsiyah jo manawiyah. Nampak di situ ada diri naf namanya nafsiyah. Bawa ke managa nafsiyah awak, diri batin awak ko tadi kaganti nyau basabui ke alam ko. Ndak diganti diri banyau diri itu kau. Kalau nyoba nyau tentu ndak kudarai Tuhan nan tagak lain. Baanan diri bernama nyau itulah nanapas markazi, berpindah-pindah. Innalillahi, dari Allah kembali kepada Allah. Tentu dengan kita mempelajari kudarai yang dijadikan Tuhan tadi, awak mentajalikan dari batin menjadi basipai. Kalau basipai nyo ada kudarai, terjadilah wujud agama bernamalah Tuhan ba'asma Allah. Bakudarai Muhammad awal jadi. Kalau inyo tidak basipai ke dalam diri, tentu namo tinggal di namo hanya berupa pengakuan saja. Ikonan dikatakan tadi kudarai yang bakatokan asal daripada Allahu dan hu Allah. Kalau kita tagak di asma Allah, awaludin ma'rifatullah, tapi ba'a menjadikan wujud ko terjadi. Tentu dengan kita mengetahui cara mentajalikan. Ndak amuh Tuhan ko tiba-tiba jadi Tuhan je dia awak dah. Nyo Tuhan ko ado jo awak ko ado masuk tugas bernama ibadat. Lai baik kepada Tuhan ka baik ibadat awak ka Tuhan ibadullah. Lai baik ibadah awak ka Tuhan tu. Nyo ganji dikaji awal diri Tuhan mulu asa jadi dikaji awal agama lah bernama Allah nyo dalam kudarai Muhammad. Tapi dalam pelaksanaan tentu tidak semudah cerita ko tadi. Nak jale ba'a cara menghimpun sehingga tagaklah pengakuan Allah, indah engkau makhluk lain ledo, tapi lah tagak sifat aku pada engkau. Nafnya lah tagak, nafsiyah lah tagak, salbiyah maujud perwalian Tuhan, nafsiyah perwalian umai, dan manawiyah tagak dalam kudarai bersifat 20 Tuhan dalam diri. Berarti dibagi 3 sifat 20. Salbiyah, nafsiyah, manawiyah. Kalaulah terbagi 3, tagak kita kaji mambiak balik salabiyah ndak boleh dipakai di manusia, ndak boleh berkudarai manusia ke salabiyah. Tapi sesungguhnya salabiyah menjadi
jalan kudarai dek manusia menuju uji Tuhan awal mulu jadi batin nan nampai ko tadi bata jali menjadi batin sifat dalam diri awak sehinggonya awalnya bisa membuat jalan tajali kepada Allah. Dengan inyo bata jali sifat kepada diri maka tagaklah diri nafsiyah, diri batin yang dinamakan dengan kalimat Allahu Akbar. Allah salbiyahu nafsiyah akbar maknawiyah. Allah zathu bernama aku akbar bernama kebesaran atau sifat. Manan aku Allah nan tagak je sifatnya tadi. Ba aku nafsiyah tagak daripada hu kepada keakuan Allah. Salbiyah tagak daripada ketuhanan mutlak. Sehingga diri rahasia tagak pada sifat nafsiyah. Dan basifaitlah salbiyah dengan nafsiyah kepada maknawiyah. Ikulah 20 sifat Tuhan. Jamaah nan dirahmati Allah rahimakumullah. Jadi dengan adonyo diri sifat nan tagak ujui nafas pada diri, nan nafas kau adalah diri, maka nan banapas kau adalah makhluk kudaratnya alam. Sifatnya adalah kehidupan, bukan nan idui. Nan idui jo kehidupan tu berbeda. Kalau nan idui tidak akan mati, kehidupan sifat hilang lanyok. Dan ini bersifat binaso. Kehidupan hanya sebuah nama, tapi nan hidui nama tu menuju diri. Allah adu diri batin tu. Awak mentajalikannya beko. Tentu adu adab nan ditampuah dia awak. Adu jalan nan patut dituruian. Jamaah nan dirahmati Allah rahimakumullah. Jadi dengan adunya kita mengetahui kata daripada kalam nan dua tadi. Awal diri adalah Tuhan, ba'dal tunggal wahid awal jadinya, maka dikatakan Allahu, Allah itu aku. Dan basifat Tuhan pada dirinya maujud pada kudaratnya dibuatnya diri sifat. Aku ingin menjadi Tuhan, kujadikanlah umat, maka aku ingin dipanggil dengan nama Allah. Tak jadilah sifat. Kalaulah bersifat Tuhan pada diri, diri itulah nan sifat Tuhan. Anak dikatakan sifat kalau dari sir afrar menuju kepada sifat kudarai umat itu namanya ghaibul guyub. Lah nampak nan aluih itu. Mana naluih nan nampak? Aku nan kadita jalikan tadi. Masuk batin kepada sifat badiri batin dalam hayat banamu diri batin. Aikulah nafsiyah tadi. Nan ado tagak di antara langit jo bumi. Katihnya maujud salbiyah bernama Allah. Kabawahnya batuah diri banamu nafsiyah, banamu sal manawiyah. Manawiyah adalah basifat Tuhan pada umat. 20 gurun sifat. Itulah nan dikatakan nafas. Ujui daripada akhir kaji daripada nafas tanapas ampas nupus. Maujui kepada sifat daripada Muhammad awal jadi. Ikut kembali kita harus bisa melaksanakan ibadah tajalinya. Kalau kita tidak bisa menjadikan ba'abat tajalinya tadi, kita harus memenuhi 3 persyaratan. Yang pertama menyelesaikan uji zikir diri dalam qalbi. Yang nafsiyah koba uji sebenarnya. Yang kedua, kita harus bisa memahami dan sebaliknya ba'a
nan dikatakan basipai Tuhan pada diri. Baan nan dikecekkan basipai Tuhan pada diri ko tadi, tentu nak jeleh duduk tagaknya. Kama arah tajali batin nan nampe kama turunnya pai basipai di matagaknya baku darai pada nafsiah diri. Aiku nan dikatakan naf yaitu diri. Itu nan disabui di Allah tu diri. Itu diri nan dan badiri. Itulah diri nan dikatakan diri nan badiri. Kalau nan lah basifat dengan sifat ghaibul guyub nyogo tadi, di sekolah kita mendapatkan ma'ul hayat sehinggonya menuju hakul doim, yaitu diri nan beribadat dengan batin. Ba'a diri nan beribadat dengan batin Allah. Setelah kita menjalankan ketentuan-ketentuan kudarai nan tiga tadi. Setelah kita menjalankan ba'abanan nan tajali sehingga bakambang ke bumi menjadi aras jokutsi. Ba'adi kita cara menjalankannya, itu harus bisa kita lakukan. Maka duduklah kaji ko tadi untuk mendapatkan diri banamu nafsiah tadi. Tapi lah banamu diriku dari diriku dari nafsiah kepada ujui salbiah. Barulah menghambakan diri banamu kudarai maknawiyah. Nah itulah makom-makom daripada ujui ko tadi. Tapi memang harus kita lakukan, harus kita jalankan perjalanan, tiga perjalanan gadang ko tadi. Yang pertama kita harus menentukan dan memastikan ba'abana nan dikatakan dengan perjalanan tadi. Tiga perjalanan ba'awak mendapatkan tiga perjalanan ko batu-batu dilaksanakan dengan jalur tauhidnya mana. Basipai batinan nampe menuju kudarai nan cie, tahimpun dalam batin nan mauji, iko harus nyato dilakukan, tidak hanya sabateh tahu. Jamaah yang dirahmati Allah rahimakumullah. Untuk mendapatkan sifat daripada kedudukan batin Allah pada diri tadi, tentu nak jalih di kita ba'abananan menjalankan. Kalau ndak ada diri naf atau diri batin konan batajali ke dalam diri awak, maka dikhawatirkan kita kok hanya memakai nama saja. Ya, kita dikhawatirkan hanya memakai nasma. Kalau nasma itu kan abu kecian tadi kita lah bakumpuakan tubuh joruah, itu namanya nasma. Tapi kalau kita lah bersama mentajalikan menjadi hakul doim, ma diri batin dan tersambung kepada Allah tadi. Manan hakul doim untuk masrahnakan ujui nan ditunggu-tunggu hubungan batin nan kekal dengan Allah. Nan kita kenal dengan solahu doim. Bahawa hubungan batin, ma batin engkau hubungan tadi, sehingga ndak putus hubungan je Tuhan, barulah jale aturan syariat duduk je tagak hukum je adai. Hukum je adai ko tadi rukun je sarai lah tagak, tapi kudarainya harus duduk dulu. Harus jale ujui daripada kudarai ko tadi. Jangan sampai diriku
banamu diri jasad nama makai ruh nama makai jasad, tetapi diri nan naf diri batin nan dibungkus de jasad je ruh. Ikon nan dikatakan dengan ma'ul hayat tadi untuk di jalan pisifat. Jadi makom nan ampe kita kaji selamuku. Asal usul batin nan ampe menjadikan zat nan ampe hayat Allah pada nur nan ampe. Dua balih kudarai terjadi 6 wasilah Adam, 6 wasilah Muhammad, 2 balih bulan dalam setahun. Sehinggonya kita lah bisa ba'abana mendapatkan kudarai zahir batinnya Allah sebagai ma'ul hayat atau disebut dengan hakul do'im. Ikolah ibadah kuncinya, karena akan maujud Muhammad awal jadi baru rupa pada Adam. InsyaAllah jamaah. Jadi kalau kita lah mendapatkan kudarai lah baraja awak ba'a mentajalikan batin nampe kepada sifat nan nampe, sehinggunya tagak dalam mewujud diri batin ikolah nafsiyah nak kata sambuang kepada Allah, baru ditagak di sinan keumatan awak, menyatukan keumatan Allah pada diri dengan sewujud diri bernama Allahu Akbar, salbiyah nafsiyah manawiyah. Nah disikulah awak harus betul-betul mendapatkan aras dan kursi ko tadi, sehinggonya di sini itulah latak dasarnya diri batin itu terjadi. Makanya dikatakan sifat nafsiyah. Nafsi ingat. Tagak surang hanya cie diriku tinggalin nafsi, sadonyo dikumpulkan dalam nafsi. InsyaAllah. Makanya diperintahkan di sahadat menyatukan sahadah langsung, sahadah menjadi ahad, menjadi satu. Sahadat ahad dengan syarat tauhid tafrid tajrid. Berhubungan tafrid merasakan tajrid mengalami. Nah itulah tanpa proses mengalami dengan kenyataan Allah, berarti diri kita kok alun menjadi kenyataan Allah lain. Alun zahirnya Allah, alun batinnya Allah, karena diri awak masih batagak kepada ruh. Makanya batajali batin dan nampak menuju zat dan nampak pengganti tubuh, barulah ayat Tuhan wajah nampak dalam Adam ikut nurani dan nampak. Kita tagakkan ikulah nan dikatakan diri sia tu inyo kontrai sebuah diri, kudarai sebuah diri. Ndak boleh ada yang nama dah ikut diri awak, ikut diri sianu ndak. Nyo ganji ya. Mengenal Tuhan dengan marifatullah kan marifatul izzatullah, lawannya maghfiratul izzatullah. Ndak boleh dikecem banyak tu. Nyo matu Tuhan kok ganji cuma tu awak. Ganjinya kalau tagak awak di batin ndak banyak nak nampak tu. Ado cie. Tagak jo batin ko sarainyo ando. Anan dikatakan tagak jo batin suhudul kasrah fil wa'da wa suhudul wa'da fil kasrati. Mancalian nan banyak tu cie, mancalian nan cie tu banyak. Arti banyak nan cie tu apa? Kalau cie berarti sadonya cie, nan banyak tu. Tapi kalau nyu banyak nan banyak tu sama nanya ya laita Allah basandaran, Allah punya sandaran pandangan awak ke situ. InsyaAllah mudah-mudahan dengan kita barat suaran sua juo nang ka jalan ko nang kata buka lambe-lambe awak tapi joy pasti baraja kita lambe-lambe kita jauhan diri dari fitnah baprasangkanan elu awak ka Tuhan awak tagakkan bana diri nan amanah diri amanah yo Tuhan nang ka dicari pelajaran maujud. Kalau ndak maujud pelajaran dek dak Tuhan nang ka dicari ilmu dape kaji habis
tawa pun habis tinggal carito panggadang badan, tinggal carito panggadang tuah. Makanya tagakkan niat lillahi ta'ala, ndak tenang hidup, ndak nyaman hidup, ndak batuhan. Itulah syaratnya untuk mendapatkan kehambaan diri kepada Allah. Jadi begitu jemaah sekalian, insyaallah mudah-mudahan di tayangan berikutnya akan kita pajaleh ba'abana taga ujuk sipai pada diri nan ampe. Napas tanapas ampas nupus asal muasal sadonya tagak terjadi. Basipaitnya pada diri akan kita kambang nanti baujudnya berupa diri, babatin berupa anazir diri. Disikulah tagaknya diri kepada diri. Ado batih Tuhan dengan diri salbiyah dan nafsiyah. InsyaAllah mudah-mudahan itu ayun lambek-lambek langkah kau, mudah-mudahan diridhoi Allah. Mudah-mudahan dengan berbagi pengalaman dan berbagi pengetahuan terhindar kita dari takabur, terhindar dari ketemu mudarat. Mudah-mudahan kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dalam perjalanan mujahadah mengenal diri, mengenal Tuhan. Insyaallah. Barakallahu ya Karim ya Rahman ya Rahim. Akhirul kalam ambo sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.